Euler Moudra, irio Kabdai, Agaldio Glas. Dagenta eo reddin resisat un dra, e Kabdai emaon, ger e kichen Monaco. Klas 40 distag a mat, rak nemaon ket e Kabdagd. Oc'h ober traoù difennet gant a religion, brudvat meus da zerel memestra. En hotel memaon ez eus un dolen e reler gwelloù douarnan delwen ul livour glas. Dre ma meus divizet liam a Kabdail gant el liou glas, glas an oab, glas ar mor, e kinnig gant deor ober ur valeadenn bete gant delwen se. Met ne vefe ket fall mont d'an drezen diouztu, keit ama ne vo ket re dom an amzer, dindan ur c'hardeur war droat e c'hellon mont di, ha ne ket diez, travalc'h eo disken. Hag evit an dud evel dont a blij deo ar bleunioù eo kerzout un digarez evit gwelout kalz an eo. Tost techu an disken, diwalit open, hag a ben ar fin, setu an drezen e arz an tornaod. Talvezout a re mont bedegamañ, neketa? Glas an oab, glas ar mor, ne oa ket bet diez kavout ur ger. Hag ezor e vo monte varz an dour eget e Breizh. Poent eo ober un annig bremañ. No peus ket kemeret o pragou koronka, ne ra ket force. No peus ket ezhomm an ean amañ. O, madoui, redom eo. An amzer, ne gomzant ket eus ar video. Ar redom evit tud eus pen ar bet dan e beta. Dan eur ma te tud ar vro, e ran gant ouristed mont kuit eus an drezen, badaouet gant an eol. A diesor eo pignat eget disken. Da greisteiz evez plijus merennañ Hermez. Evit en ober e c'hellomp treuzi ar park Sacha-Guitry. Ober a ravad bezañ en dizeol, e touez ar gwez hag al labouset. A diez eo kuitad ar park, ken brav eo ar gwelet va. Eruomp en dachenn biknika, cheur a kran eo. Ne maom ket pell eus Monaco. Ouzon ket hag eo ar baradoz amañ, met suron ne ket an infermier eo. E gwirionez, e chomfe da ober ur valead un hir a dedenus evit izolei ar savadurioù hag ar c'henkizou everk a zo bet savet a-raok ar c'henta brezel-bet. Kenkiz Sacha-Guitry, kenkiz ar breudeur lumière da skouer. Puilh glad Kabdai. Gelout a rafem tremen devezhioù hor er gerzout Kabdai, met ken tom a gleb eo an amzer, manon ket kaloneg avalc'h evit en ober. Neuze, echuon bar valeadenn e lior sker, e kichen un delon c'hlas evit gwelout moudra an deiz. Bremañ evit echui ar gest evit al liou glas. Redeo lakat an daouarn moudra tripataka da lavarede. Ar bizgwalenn pleget etre ar ouez kentandr hag an eil, evise, an daouarn. Hag an daouarn, relon bremañ presa ur bras e trezek an oab. A setu, al liou glas. Ken avo, ken ur vechal evit ur moudra al.